Aberya sa SIM card registration na eksperyensya kan pirang mga Bicolano. DILG Camarines Sur planong magpaluwas nin direktiba sa mga LGU dapit sa pagtataong asistensya sa mga residenteng dai makapagrehistro kan sa indang mga SIM card. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica. Kate, day 3 ngon yan, out of 180 days na durasyon kan SIM card registration, alagad hinuli sa volume o dakol kan sarabay na nag-access kan site, nagkaigunin dikit na aberya sa pagproseso kainisa na kalihis ng mga aldaw. Enot na purbar pasana, mission failed na ang 34 anyos na si Linden sa pagrehistro kan sa iyang SIM card. Mabagal po yung OTP na, yung PIN po, haloy po maglaog sa ano, sa yang sa SIM card. Paano yan, ma'am? Ano bang plano nito ngayon, ma'am? Mag-try para hanggang makaregistered po. An iba man, mantang di pa napupurbaran na magbukas kan link para sa registration, puro na negatibong komento ang sa indang nadadangog dapit digdi. So, may mga nagsasabi po kayo sa internet na igodang medyo may problem or error sa SIM card na yan. Isang SIM pa lang ang nahihirapan, tapos yung iba po walang mga voter's ID, wala silang mapakitang ano. Ganun. Iniiwasan lang kasi yung ano, yung 'di ba kasi may naloloko, may na-scam. So kailangan talaga andun yung ma-register yung pangalan mo. Alagad din huli ta obligadong makaparehistro sa loob din 180 días. Syertong tatawan subuot ninda ininin oras. Dahil man magagamit ang SIM eh, kapag din naka-register, kahit paan pati tarog kanyang naghanap buhay kami sa sira, paano kami makakontak kung dahil may i-re-register? Sigun ki Director Carmela Valencia kan DICT Region 5, kinaipuha na isarado kan sarong telecommunications company ang sendang system sa aldaw kan pagpuon kan SIM card registration. Inayos nila yung system nila dahil sa volume nga na nagre-register. They promised then that the same day, yung 27, i-open na uli nila. Sa mga provincial offices namin, we are willing to assist anybody na pupunta sa office para mag-online registration. Although, yun ding gadget nyo yung gagamitin. Sa ibong nalado, sigun sa DILG Camarines Sur, ang mga lokal na gobyerno iyo ang nasa tamang posisyon asin may kakayanan na magheras ng tamang impormasyon dapit sa importansya kan SIM card registration. Kaya nakatalaan man na magpaluwas ng direktiba ang ahensya para sa pagtaong asistensya kan mga LGU sa oras na ibaba na ang memorandum circular hali sa saindang central office. Mientras tanto, ninhuli nga ni tasakit na makarehistro ang kadaklan, naging laog man kan memes online ang wala toong congratulatory banner para sa mga naging successful ang SIM card registration. Arog na sana ni Limuel Molina, kaya napagibo talaga nin banner ang sa iyang tugang na si PJ. Board passer yarn? Ang tagal kong makapasok sa SIM registration, ilang beses na po ako nag-attempt ng mag-register ng SIM ko pero hindi nakakapasok. So parang successful kapag halimbawa nakapasok ka. Kasi si Limuel, dalawang beses lang siyang nag-try pero successful yung kanyang SIM registration. Sibong kan mga makonswelong pakulo na ini, naglalauman ang publiko na mas magiging madali na ang proseso sa pagpaparehistro kan sa indang subscriber's identity module o SIM card. Sa presente case, sigun sa DICT Bicol, medyo smooth naman ang proseso ngunyan kan SIM card registration sa mga iba-ibang telecommunications company. May kadikit sa nang delay sa pagload kan page, as in itong pagpapadara kan one-time PIN o OTP. Alagad, mas dakul naman ang nakaka-access kan site ngunyan. Nabiso man Kate kan ahensya, kung nasasakitan na mag-register, dahi masupog na maghagad din tabang, as in magpasiring sa saindang opisina para naman sa magkakanigong asistensya. Kate? Alright, Joss Mabalos, Jessica.